Pagyaman biken ka managparamor nga ama. Awatem ida daytoy tinapay pasantuen kuma ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka ket sabay la pumatamay karida iti padaya apag supapak ni kinatungo ama. Idaton miken ka apo sagsagot mi nga anak mo. Pagyaman miken ka managparamor nga ama. Awaten pasantuen ida daytoy tinapay pasantuen kuma ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka ket sabay la pumatamay karida iti padaya apag supapak ni kinatungo ama. Daytoy tinapay pasantuen kuma ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka ket sabay la pumatamay karida iti padaya apag supapak ni kinatungo ama. Daytoy tinapay pasantuen kuma ken daytoy arak nga ita-idaton miken ka ket sabay la pumatamay